Yes, let's well, just try to pull yeah. it Last one, uh, actually does a new release It's a collaboration track We did it together It was released I said you guys This is the first time to perform uh, This song so we did it together We're the stage uh, We're uh, we uh, we uh, we okay. here with Duncan and Scott I think we're gonna have to say thank you